Сахалыы дорообо диэн онтон эбэҥкилии менду диэн уруйдуубун. Бу сырыыга дойдум кэскилэ биэрии Өлөөн эбэҥки национальнай оройуонугар ыалдьыттыыр. Кини историятын, олоҕун, дьаһаҕын үйэттэн үйэҕэ илдьэ кэлбит төрүт үгэстэрин кэпсии айаммытын субу миэстэттэн саҕалыыбыт. Өлөөн эбэ хотун устун хааман иһэбит. Бу Өлөөн эбэ хотун 2000-ттан тахса көстөөх сиргэ лааптаптар муораларыгар Хотугу Муустаах акыйааҥҥа лааптаптар муораларыгар түһэр. Улахан эбэ туора улахан үрэхтээх, хириир диэн. Эбэҥки норуотун аһатан-сиэтэн үйэлэргэ бүөбэйдээн кэлбит Өлөөн эбэ хотун улаханнык ааттаммат. Хас биирдии миэстэ манна бэйэтэ остуоруйалаах, ураты кэпсээннээх. Ол ол буоллаҕына дьэ улахан хис хайа Үрэн Хоһуун хайата диэн ааттанар. Ол Үрэн Хоһуун буоллаҕына оттон былыргы дьимбурдаатыгар дии бурукутун удаһыннаах урсуннарыгар Эһэм бороҥ хара таба түүтүнээҕи элбэх бороҥ таба түүтүн аҕа ахсааннаах дьигиилээх ирэйдээх дьирикинэй омуктар, майааттар, туматтар, дьүкэгиирдэр кэлэн олорбуттар. Олорботтор орто былыр аат быччаһан, сир быччаһан буолбатах, аат быччаһаннар буоллаҕына бэйэ-бэйэлэрин кытта сэриилэһэллэр эбит. Улуус биир саамай кырдьаҕас олохтооҕо Мария Афанасьевна кинини манна билбэт киһи суох. Үрэн хоһуун сыдьааннарын, эбэҥки норуотун историятын, культуратын тыыннаах туоһута. Оттон 34-35 сыллаахха дьэ киирдэхпит дии. Ол аҕай баҕайы дьиэлээхпитин куоракка киирэбит, киирэбит диэтибит, куорат диэтибит онтубутун. Ити үрэх төрдүтүгэр баар этэ. Уонна үксүн ол этэбин диит Бүлүүттэн 125 киһи кэлбит, специально вербовкаланан бу кулбааһа тутуутугар. Эрииһэ аҕалан 41 сыллаха эрии буолан хаалан, эрии бириэмэтигэр биир да тутуу барбатаҕа. Онтон 57 сылтан дьэ бу, бу дьиэлэр тутуллан барбыттара. Аны бу икки сыллаахтан бу дьиэ удобстволаах дьиэлэр тутуллан Кирдьик да куорат буолла, өлөөммүт. Куорат курдук батта. Өлөөн эбэҥки национальнай оройуона республика саамай улахан территориялаах улууһа, иэнэ 318 тыһыынча квадратнай километр. Онтон нэһилиэнньэтэ саамай кыра 4 037 киһи. Нэһилиэгэ түөт. Сүрүн дьарыга таба иитиитэ 4645 төбөлөөх. Таба тыһа этэрбэс кэттибит, таба тыһа саҕынньах кэттибит, онно биһиги уһун айаҥҥа бэлэм буоллубут. Биһиги бу билигин Өлөөн улууһун Харыйалаах нэһилиэгиттэн бастакы нүөмэрдээх таба ыстаадатыгар тиийиэхтээхпит. Аҕыһуонча километр табыллан айаннаатахпытына, биһиги үс-түөрт чааһынан миэстэбитин булуохтаахпыт. Эрдэттэн кэпсэтиллибит курдук оҥостон туттан кылаабынайы тоҥмот гына таҥынныбыт. Улахан саҥата-иҥэтэ суох олорон биһиэхэ эрэннэрбиттэринэн эрэллээх Өлөөн хоһууттарын кытары айанныырга бэлэм буоллубут. Муус маҥан хаар устун тилийэ көтүтэн ураты айылҕа ураты тыынын эҕирийэн айаммыт биллибэккэ да хаалла. Куорат дьонун маанылыыр кэриэтэ күммүт туран биэрэн биэс чааһынан сирбитин буллубут. Эргиччи маҥан хаар хабына-табына мастардаах ураты ойуур, табалар уонна биһиги. Ыстаада олохтооҕо 12 саастаах Эрхан уол оҕото туттан-хаптан бэрт түргэнник маһын хайытар, кыстыыр. Хата көс оскуолаҕа үөрэх саҕаланан эрэрин баттаһа кэлэн тута үлэбитигэр умса түстүбүт. Маспын киллэрэбин, муус киллэрэбин, өссө табаларбын киллэстэҕэрбин. Манна үчүгэй сөбүлүүрүм, табалары көрөрүм үчүгэй. Дэриэбинэҕэ бардаххына үчүгэй дуу, манна эйиэхэ ыстаадаҕа сылдьарым үчүгэй дуу? Ыстаадаҕа сылдьарым үчүгэй. Тимир оһох сылытара өр күүттэриллибэтэх балаакка иһэ итииннэн илгийэр. Дьэ уонна үөрэх саҕаланар. Көс оскуола түөрт оҕолоох, биир учууталлаах. Основной предметтерден математика, русский язык, география, английская биэрбэппин, французская билбэппин үлүн, онтон хаайааппын ули эвенкийскай. Бу үлэлииргэ төһө ыараханый бу условиен туһунан этэр буоллаха хайдаҕый? Үчүгэй. Барыта үчүгэй эмиэхэ. Эбилээбитим улин эбилээбэтэх буолан таккым. Оскуола эдэр учуутала Мария Христофорова ыстаадаҕа улааппыт оҕо учуутал буолбута буолуо диэн боппуруос биэрбитим, хата киһим ыстаада туһунан истэн эрэ билэр эбит, былырыын саҥа кэлбит. Төһө да ыарахан условия буоллар, эдэр киһи үлэтин бэркэ сөбүлээбит. Инникитин бу олоххун, үлэҕин ыстааданы кытта ситимниир буоллаҕын да? Бу бэйэм идэбин уже буллум диэххэ дылы. Дальше оннук бара үлэбин үлэбин бу үлэбинэн бара турабын ба. Бу биһиги табабыт этин күҥҥэ миин испэтэхпитинэ хатын туохпут эрэ итэҕэс курдук буолар. Ньыгынан табабыт этин киэһэ эбиэт дьон барыта мунньуллубутун үлэ түмүктэммитин кэннэ киэһэ эбиэттэнэбит. Хайын үксүн итиигэ идэһэлэммэккэ туоҕунан сылдьабыт. Балык, кэнсиэрбэ эҥин. Дьэ бу ыраахтан кэлбит ыалдьыппытыгар таба миинин амсайан көрөрө. Спасибо. Ыарахан условияҕа кытаанах үлэҕэ сылдьар дьоҥҥо дьэ бу кырдьык наада. Онон Валентина Васильевнаҕа уонунан киһини аһатарга эмиэ кытаанах үлэ сүктэриллэр. Көһүүҥ хааланнарбыт тугут туран табан онно үчүгэйдик көрөн арайан үттэрбэккэ тундураҕа тиийиэххэ наада кумаар кумаар түһүөн иннинэ. Таба иитиитигэр билигин саамай эппиэттээх кэмнэр. Муус устар бүтэһигиттэн төрөтүү саҕаланар. Дьонтон аа-дьуо туундара диэки. Табан онно үчүгэйдик көрөн арайан үттэрбэккэ тундураҕа тиийиэххэ наада кумаар кумаар түһүөн иннинэ. Ыстаада олоҕун саҥа харахтыыр дьоҥҥо биир күммүт биллибэккэ ааста. Тото-хана аһаан, утуйар аакка түһэбит. Бэҕэһээҥҥи күммүт барытын мэлдьэһэн кэбиспит. Инчэҕэй хаардаах буурҕаннан силбиэтэнэ көрүстэ. Ол эрэн хайа да тыал, тымныы, ардах үлэни манна тохтоппот. Аттардаахтар бу холобур Дьэлиҥдэ диэн Дьэлиҥдэттэн кэлбит. Отон онно көрдөххө кинилэр бары биир баай сирэйдээхтэр. Аттарынан араараҕыный? Отто дьүһүннэринэ көрө үөрэммиппит Элин дьоннорун ахтарын эмиэ араараллар бу биһигин аҕа билбэппит холобур. Миир курдук. Тыһыынчаттан да бэйэтин гиэнин эндэппэккэ билэр эбэҥки норуотун өбүгэ саҕаттан кэлбит төрүт дьарыгар бэриниилээх Николай Кириллов. Киниэхэ табалара олоҕун сирдьиттэрэ. Билиҥҥи ыччат өттө туохха тардыһар цивилизация онон билигин барыта уот-күөс барыта баар буолар ордук курдук. Ону көрдөххө бу телевизор, бу интернет да баара буоллар куһаҕана суох буолуо этэ. Холобур, билигин отто ити хайыннары-кыһыннары бу киинэ көрөллөр мотуор баар. Онон наһаа улаханнык дэриэбинэ олоҕуттан хаалыа суохтарын сөп. Хайдыылаах олоххо тардыһаллар кинилэр да. Айаммыт ана атын ыстаадаҕа салҕанар бэһис биригээдэ манна олох чыҥхатын. Ааспыт сылга республикаттан итиэннэ улуус эбэн бу дьиэлэр тутуллубуттар. Билигин бу маннык базаҕа олорорбут, конечно, үчүгэй. Урут буоллаҕына балаакканнан кыстааччыбыт кыһыннары. Дьэ кирдьик ол 56 градус тымныыга онно балааккаҕа атааччыбыт. Кыһыннары оҕолорум үөрэнэр буоланнар постоянно кыһыннары баарбын. Оттон бу билигин манна, конечно, бу маннык дьиэлэммиппит үчүгэй. Түүнүн да ичигэс. Так уонна бу түннүктээх туохтаах буолан һырдык эҥин. Арый киһи ол балаакка курдук тоҥхойо сылдьыбаккын. Оттон республикаҕа таба халаатыгар улахан урут кэмчи баахаччыны биэрээччилэр. Аны ити хүрбалта хаһаайыстыба буоламмыт уочараттаан уочараттаан. Хас эмэ сылы күүтэн, быдьаһан диэбит курдук тутар этибит. Онон бу кэнники сылларга өйдөөннөр бастаан 15 сылга полностью арктическай районнары хаппыттара. Онтон былырыын биһиэхэ бу 7 миллион республикаттан кэлэн онуоха би бу главабыт эбэн 9 миллион 300-кэ бу базалары тутаммы. Бу база эрэ буолбакканан полный комплект. Бу база таһынан 104 километрдаах эргэмиэ маршрутнай дьиэлэр тураллар. Онно буоллаҕына 5 километрдаах хааччах көрүө кыылтан харыстыырга уонна бу аҕыйах мантан чугас сиргэти хараал тутар таба ааҕарга. Бу маннык программаны мин ханаабар район постоянно көрүөхтээх дьиэханыыбын, онуттан баһылык бэйэтэ илэ хараҕынан көрөн, табааттарын кытта кэпсэтэн билигин былаана барыларын хааччыйа диэнэн диир. Потому что аныгы үйэҕэ все-таки палатка диэн палатка хайыҥҥыга хайдах гыныахпытый биһиги образпыт оннук үлэһин буолла хайын оннук көһөрбүтүгэр тиийэбит. Но кыстыкка сытар эргэ дьиэ буолуохтаах диибин. Кэнники сылларга эдэр дьон элбиир. Кинилэртэн биир бастыҥнара Евгений Топоров. Ыстаадаҕа улааппыт киһи туундара киэҥ туонатын бэркэ билэр. Баастар да айбы. Таабыт эрмандык бараммыт. Таабытын көрөбүт, хомуйабыт, айыбыт. Ханнык таба баар, ханнык таба хуоҕун диэн. Таба кини төһө даҕаны кыра буоллар олус сымса уонна күүстээх кыыл быһыытынан биллэр. Онтон чуолаан бу көлүүгэ сылдьар табалар туһунан этэр буоллахха, бу көлүүгэ ордук кырдьаҕас табалар, ол эбэтэр буур табалар, хэттэ хаҕыс састаахтар сылдьаллар. Онон хайан бастыҥа манна буолла. Таба сырҕатыгар хаһан долор субатах дьон букатын дьоллоннубут. Бу биһиги биэс көстөөх сиргэ туспа турар тыһы табаларга айаннаан иһэбит. Пока эдэр уолаттар өссө даҕаны аҕыйахпыт быһыылаах диэн хайыы инникигэ барыта хаастаахтар эрэ хаалаары гыннылар. Эдэр уолаттары таҕарыстарбын иһин ыҥыртыы атыыбын кэлэн хайааҥ сылдьыҥ диэммин тэ инникии туохпутун таабытын хайыннарар курдук эдэр уолаттар наадалар диэммин. Өр буолбакка табаларбытыгар кэллибит. Эбэҥки норуотун күн бүгүнүгэр диэри иитэн, аһатан, дьарыктаан кэлбит бастыҥ кыыллара көрүөххэ эриэккэс. Балтарайын тыынча курдук табалаах этибит урут бүрэ аҕыйаҕына. Хыл аайы туохтууллар этэ үчүгэй. Төрүөх даҕаны үчүгэй буолар. Тыһыта да элбэх. Билигин отта ол аҕыйаан кыыл иҥин кэлэн аҕыйаан хайаан. Ол бөрөлөрү кытта кыыл кыыллар кэлсэннэр ол хайааннар. Биһи хаайыстыбытар ыарахан дьыл ааста диэххэ курдукай именно бу бөрө быйылгы дьылга это включительно бу 7 сылы 16 сылтан 17 сылга үс үстэн тахха табабытын бөрө хуох гынна чыгыл. Кэнники сылларга вертолет та чааха үрдээн тохтоп буолнай хаччы наада үп наада онно ол иһин буоллаана биһи ханыырбытыгар бу хаамай туох бөрөнү хуохханарга уонна аччатарга жаат эрэ баара буолуо диэханыыбыт. Урут оннук жаатынан бултуһу дьиэ тоҥонньоттор да кэпсииллэригэр биир бөрө кэлэн хиир, онтон холобура били хиэн баран туохтуур бириэмити эргиэн ыарыытыгар киирэригэр хотуолаатаан ол хотуотун атыттара хииллэр. Ол иһин ол биир батыһа жар алта буоллахта алта барыта өлөр. Санаабытын ситтибит, хоту дойду маанылаах айылҕата туохтан да матарбата. Күнүн да таһаарда, силбиэтинэн далла. Олаата аяммыт алгыһа туоллаҕа. Бэйэ сыаҕарастаммыт бэйэ продукцията таба этэ өссө маннык ыл да буһар гына бэлэмнэнэлигэ. Икки сылтан бэттэх улуус салалтата күүскэ ылсан эт сыаҕын арыйда. Бэйэ продукциятын оҥорон таһаары көрдөрүүтүгэр кылааттарын уураллар. Үрдүкү суортаах атиларга сүрүн ирдэбил сууйуу. Холобура бухааннаах эт бар кыл именно десуо булла дикого северного оленя лүһүн бухаана хайыр ону холобура булан бааммыт манна хуйабыт сууллубутун иинкен иттен холобура бу мантыкан үчүгэй уже суорда оларыйар оларыйан баран холобура бу ыраас ыраас болар онно холобура бу мантан туохта хаалбат. Биһиги кылбыт оруппуттан нэһилиэнньэҕэ үчүгэй аныгы технологиянан кыра кырбастаан, эттээн, упаковкалаан, фарштаан, холобура таһаарарбытын хоруктаахпыт мин. Аныгы үйэ технологиятын толору туһаныы. Холобур, эрдэ бу тыл хаҥарда салапааҥҥа эрэ сууланан баран хатыыга тахсар эбит буоллаҕына, билигин кини анал вакуумнай упаковкалаах. Оччотугар бу таба тыла нэһилиэнньэҕэ, киһиэхэ тиийэригэр хаачыстыбатын тутан өр кэмҥэ төһө баҕар хараллар кыахтанар. Даже бу холобура кини хаалара диэн ол хойуу хаанан хаалар уонна дэргэ диэри ботуруона хаалар булдьата. Уонна холобура барыта туһаҕа барар була. Туохтаҕына хаалбат. Холобура бу этэргэ диэри иҥиирэ туга барыта оргуйан холодец буолар, этэ фарш буолар, уҥуохтара холобура суп набор буолар. То били аҕаҕа аныгы туох киирэр буол сайдыы туох апгрейд диэххэ аныгы тылынан. Бу булуус биһиги урут-уруккуттан бу Эвескай Сарайпо бириэмэтиттэн турбут булууһу ремоннааммыт, былырыыҥҥыттан бу тоҥорордуу уже оҥордубут. Былырыын холобура отуттан тахса тонна бэлэмнээх буоллахпытына быйыл биһиги бионтан тахса туох тонна эти бэлэмнээтибит. Бу эппит барыта биһиги переработкаланан Манна Өлөөн дьонугар атыыга уонна Миннэй куоракка Удачныйга Дьокуускайга баран атыыга барыахтаах. Бу бэйэ производствотын сайыннарыыга Өлөөн улууһугар бу эһиги улуускутугар төһө кыах баарый? Конечно, биһиги бу бэйэбит родовой общиналарбыт көмөлөһөллөр, улахан көмө оҥороллор, кинилэр бултаан биһиэхэ продукцияларын туттараллар. Манна улаханнык махтаныахпын баҕарабын бэйэбит булчуттарбытыгар. Бу барыта бэйэбит уолаттарбыт эмиэ үлэлииллэр. Биһиги бу промышленнай тэрилтэлэри кытта үлэлэһэммит дивидеммытыттан даҕаны, соглашениенан даҕаны бу цех атлаһабыт, булууспутун ремоннуубут, баржа ылабыт, катер ылабыт. Инникилээх. Инникилээх биһиги өссө даҕаны хайыннарыахпыт холобура хаҕа иһигэр биллэр биһиги балыкпыт тугунок, сыа балык буолар, атын да балыктар буппаалар. Ону эмиэ балыкпытыгар эмиэ түһүнэммит бу эмиэ переработкалаан үчүгэй көрүҥнээх уонна үчүгэй качестволаах продукция буоларыгар үлэлиэхпит дальше. Биһиги табаны көрөн үөрэрбит курдук өлөөннөр ынаҕы көрөн соһуйаллар. Афанасий Зоркины бэйэтин да, ынахтарын да манна билбэт киһи суох. Оттуур дело проблема манна. Ол били айааннары оттуур буолан уу уу ылан кэбиһэр, ону үспейдээн оттоон ылыаххын наада. Инникитин Афанасий сүөһүтүн ахсаанын элбэтэн, Өлөөн улууһун үүтүнэн, сүөгэйинэн толору хааччыйар баҕалаах. Үүтүн манна бээтинэн атыылыыбын, манна оройуоҥҥа бээтигэр. Литератын иккилии мөһөөх. Тылаллар хибиэй үүтү кырдьаҕастар А так кэлии үүт төһө буолар? Кэлии үүт, о, кэлии үүт ата ичи стерилизованный үүттэр бааллар буолаллар. Хайынын стерилизованный үүтүн икки мөһөөх биэһэн литерата. Мин булла литератын иккилии мөһөөх натуральный үүт атылыым. Туох да кыаллыбат диэн суох буолла. Хоту да иһиргэ бу центральный дорионнарга кыаллыбат диэтэхпинэ олорон хаалыахпыт, ол иһин баланы барытын кыайыахтаахпыт. Биһи боллаан оттон бу куруса иитэр дьоммутугар, сибиинньэ иитэр дьоммутугар коммикороммут куорат сыанатынан аҕаламмыт манна нэһилиэнньэ атылы бэйэбит ити туспа программалаахпыт. Ол программабытынан быйыл эмиэ аҕаллыбыт, бу хүббэ тонна кэллэ. Онон дьоммутугар эгэбитэр атылыыбыт. Бу Домарханаҕа Дьокуускай сыанатынан. Икки сыллааҕыта Өлөөҥҥө благоустройство диэн өйдөбүл баҕа санаа эрэ буоллаҕына, билигин олох тосту уларыйан турар. Икки сылтан бэттэх манна дьиэлэр толору хааччыллыылаах гына тутуллаллар. Аты үчүгэй бөҕө булаайты иһиригэр олорор дьоҥҥо биһиэхэ манна постоянно тымныы уубут, итии уубут постоянно бар. Хаан даҕаны тохтообокко туохпут иһин барыта наар ыраастанан хайаан наар барыта бэлэм мууска туохха наадыйбаппыт барыта фильтрданан ыраастанан хайанар. Снимайдаан олорбуппут бастакы кэмнэргэ. Ону, конечно, ыарахан этэ, биир оҕолоох этибит онно. Бу иккиспитигэр ровно бу Өлөөн администрацията эдэр специалистарга диэн дьиэ выделяйдаатылар. Онон наһаа үчүгэй бу кыыспыт лаас диэҕэ бэйэтин олорорбут үчүгэй бутта. Бары хайысхаҕа үлэ тэтимириитигэр сүрүн төһүү биллэн турар үп. Маныаха быйыл промышленнай компаниялартан киирэр дивиденд суумата улахан ситиһиилээх буолбут. Сир баайын хостооччулар улуус территориятыгар үлэлиэхтэриттэн бу бастакы ситиһии. Экономическай өттүгэр биһи бюджеппытыгар доход киллэрэллэр, налог. Ол курдук Восток инженерин биһиги улууспутугар учетка турда налоговайга, онон туох баар налогун биһиэхэ төлүүр. Бу тэрилтэлэр биһиэхэ сыл аайы көмө хаччыта киирэрэ элбии турар сыл аайы. Бу быйыл биһиги дивидеммытын кытта акционерное общество «Алроса» дивиденин кытта ааҕан көрдөххө 600-тэн тахса миллион киирэр буолла. Бу үбүнэн хаччыннан биһиги бэйэбит тутууга даҕаны буоллун, производствоҕа да буоллун, оҕолорбутугар хайдалларыгар даҕаны туттабыт. Сүрүн, конечно, билигин биһиги сыалбыт диэн бу промышленностька киирэрбитигэр бэйэбит менталитеппыт, дьоммут менталитета санаата тостуулар диэммит. Бу биһиги эбэҥки народа диэн бэйэбит төрүт дьарыкпытын, культурабытын умнубакка тураммыт промышленскай дэричэпытын эмиэ бэлэмниэхпитин наада диэн. Онон бу оскуолаларга Өлөөн орто оскуолатыгар, Дриндер орто оскуолатыгар Эйиккэ биһиги автодела оруктарын бу тэрийдибит. Бу хыл аайы, хаас аайы биһиги орто оскуолатын улахан үрдүк класстара бу промышленный тэрилтэлэргэ экскурсия бараллар. Вот, уонна оскуола кэнниттэн бу промышленный үөрэхтэргэ киирэллэр. Техникум буоллун, үрдүк үөрэх буоллун. Бу биһиги дьоммут табаһыттарбыт кэтэр мэксэлэрэ бу араарбакка табаҕа сылдьалларыгар кэтэллэр. Бу урууката бу бэйэтигэр маннык хатанар. Бу манан илиилэрин таһаараллар. Уонна туох да тымныыта бу манан тыал үрбэт. Таба тириитигэр холобур буолар сылаас таҥас өссө ахсааннаах. Онон бу мэхсэлэр, саҕынньахтар аатырыан аатыраллар. Көс норуоту тыыннаах хаалларбыт өбүгэ төрүт дьарыга, культурата барыта манна иҥэн сылдьар. Эбэҥкии буоларбыт бэлиэтэ бу харыы таҥас буолар. Бу сайын игин итии дуу? Сайын мантын итиигэ хөрүүн, тымныыга тыалга тыалы хайаабат, эмиэ тымныыны киллэрбэт. Ийэтэ хайдах үөрэппитинэн, илэ хараҕынан көрбүтүнэн, букатын тугу да уларыппакка иистэнэр. Холобур, иҥииртэн сап. Били урут манны хабынан тикпэттэр, барыта иҥиир хабынан тигиллэр. Бу иҥиириҥ буоллаҕына бу ничай дии били этин арааран бараҥҥын бу куурда хаппытын кэннэ били маннык гыннаххына бэйэтэ сааһа арыллан маннык сааһынан барахсан хаалар бу арбаччы. Мария Егорова Өлөөн оройуонун биир тарбахха баттанар көмүс тарбахтаах иистэнньэҥэ. Сөбүлүүр дьарыгын харыстаан, сүрэҕэр иитиэхтээн, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэр улахан баҕалаах. Өбүгэ дьоммут ой-ой киирэхтииллэр ой-ой сайынныыра ой-ой күннэригэр ой-ой таба таба мөрүһүн ой-ой мөрүччү ой-ой Туундара киэҥ нэлэмэн айылҕата табаһыт сүрэҕэр туойар бастыҥ санаата. Бу аҕыйах тылга иҥэн сылдьар. Көс дьон сылга иккитэ бары бииргэ түмсэллэр. Сааскы хараалга уонна күһүн бакалдыыҥҥа. Бу гэс билигин да умнуллубат. Өлөөн нэһилиэгин үлэһит коллективтара, табаһыттар биригээдилэрэ, итиэннэ түөрт нэһилиэк бэрэстэбиитэллэрэ көс олохтоох дьиэ кэргэттэр. Манна бүгүн Өлөөн нэһилиэгэр улахан сылы быһа күүтүллүбүт биир бастыҥ тэрээһин табаһыт бырааһынньыга саҕаланна. Бу тэрээһин кыттааччылара бастатан туран бу тэрээһин ыытыллар сиригэр Өлөөн өрүскэ парааттаан дьон-сэргэ ортотугар киин болуоссакка киириэхтээхтэр. Өлөөн эбэ хотун дьоллоох түһүлгэтэ хоту дойду хоһуун дьонун уруйдуур сылы быһа күүтүллэр биһиги ыһыахпытыгар тэҥнээх табаһыт бырааһынньыгар сылдьар улахан чиэскэ биһиги эмиэ тигистибит. Бу түҥ былыргыттан баар бырааһынньык, онтон биллэн турар сэбиэскэй былаас олохтоммутугар бөһүөлэккэ буолар бырааһынньык, онтон ол иннинэ түҥ былыргы дьоммут буоллара бэйэлэрэ мунньуста түһэннэр таба ааҕаллар бу кэмҥэ. Таба ааҕытын кэмигэр тыһыларын араараллар, ол кэнниттэн буоллара тыһылара төрүү бараллар. Ол барыахтан иннинэ дьэ мунньустубучча диэн бараннар көрсүһэннэр бырааһынньыктар бырааһынньыктара. Бу табаларын буоллара сылы быһа бэлэмнииллэр. Биллэн турар, ким табата үчүгэй сиргэ аһаан сылдьыбыт, хахалы эттэххэ мэкчирэҥнэнэн сылдьыбыт табалаахтар доруобай, күүстээх, уохтаах буолаллар. Өлөөн улууһугар уопсай олохтоохтон эбэҥки аатын сүгэрэ 60 бырыһыана. Төрүт тыл умнууга баран эрэр диэн айманыы тахсыбыта быданнаата. Эбэҥки тылын хаттаан тилиннэриигэ бары күүс ууруллар. Чипичакан оҕо уһуйаанын иитиллээччилэригэр эбэҥки тылын уруога. Оҕо үөрэҕэ түргэнник ылыннын диэн хас биирдии тылынан, ырыанан үөрэх хартыынанан арыалланар. Олорго чэпчэкитик биэрэр сылтан мин проектаахпын. Эбэҥки остуоруйаларын сахалыы тылынан, эбэҥкилии тылынан мультфильм оҥорон киинэ оҥоробут. Уонна сыаҥкалартан ураты ырыаларбытын эмиэ эбэҥкилии, сахалыы, нууччалыы ыллыырга үөрэтэбит. Бу школаҕа чаастарын тыырдарыыга туох үлэлэһэ сатыыбыт, онно то иникиитин быллаана бу Дэлиндэ эбэтэр Харьялаах оскуолатын национальнай оскуолаҕа туохтаһарга, кулутарга туохтубут, ирдэһэбит. Тоҕо диэтэххэ, хаамый дьиҥнээх этэргэ дылы олохтоох норуот этэргэ дылы ити Дэлиндэ икки Харыйалаах Кирбэй нэһилиэгигэр ыыталлар. Оройуоҥҥа кэнники сылларга дьон дьарыктаах буолуутун боппуруоһа сытыытык турар. Онуоха бэйэ дьыалатын тэриниэн баҕалаахтарга күөх уот тыган, хас биирдии баҕа санаа учуоттанар буолла. Ханна да буоларын курдук бэйэ оҥорон таһаарыыта бастакы миэстэҕэ. Аһас тыыргар аан бастаан ол баар буолуохтаах бу настырыанньаҥ уонна бу төһөннөн бэйэҥ били үчүгэйи баҕаран оҥороҕун да оччоннон аһаҥ минньигэс буолар. Биһи райоммутугар 132 субъект бар. Бу 132 субъектан биһи быйыл так 19 киһиэҕэ көмө оҥордубут. 8 миллион 500 уопсайа. Инна 4 миллион 400 диэн именно субсидияҕа уонна гранга. Бэкээрнэ үлэтигэр чааһынай эргиэмсик Зоя Николаевна саҥа үлэлэһэн эрэр. Хоту дойду условиятыгар бу улахан ороскуоттаах дьыала буолан, ылсыан баҕалаах даҕайах. Кыһыҥҥы кэмҥэ бэкээрнэҕэ биир оборот килиэп буһар, биир оборокка аҕыс тахса булка киирэр. Итиэннэ бу курдук килиэп буруолаабытынан итиилии нэһилиэнньэҕэ атыыга тахсар. Бастаан, конечно, үлэлииргэ ыарахаттардаах этэ, хатаабат, хайаабат буолан дьонтон, конечно, опыт ыйыталаһаҕын, хайдах оҥоһулларын, хайдах. Тан билигин хайатахха иһин иһин үөрэннибит, чиэстэ хайдах охсорун. Ону таһынан булочкалар оҥоробут, бэрэски оҥоробут. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуот кыһалҕалаах боппуруостара үрдүк салалтаҕа өйөннөхтөрүнэ кыаллыбат диир сатаммат. Хас биирдии омук кини дьонунан, норуотунан тыыннаах. Бу улуус дьоно олох бэйэбит төрөөбүт сирбитин таптааммыт, бэйэбит патриот буоламмыт, бу бэйэбит олохпутун бэйэбит оҥоробут. Конечно, биһиги бэйэбит эбэҥки национальнай улууһа буолан таба иитиитин, кыл бултааһынын бэйэбит традиционнай төрүт дьарыкпытын умнубаккабыт, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр хаалараммыт культурабытын биһиги промышленноһы кытта бииргэ олоруохпутун наада диэн. Бу сир бай хостуур тэрилтэлэр киирэннэр биһиги абыычайбытын, культурабытын, традициябытын убаастааннар бииргэ үлэлээннэр бу айылҕабытын адьаппаккалар инники биһиги улууспут дьоно үтүөтүк этэҥҥэ олороллоругар биһиги ханаалаахпыт. Ситиһиилээх, таһаарыылаах, сайдар кэскиллээх. Өлөөн Эбэҥки национальнай оройуонугар сырыыбыт түмүк санаата бу курдук. Махтал буоллун хоту дойду хоһуун дьонугар, махтал буоллун кини ураты айылҕатыгар.